poliramo auto. Na laka? Da. Ok, može jači alkohol? Pa možeš ga izburati sve. Čekaj, znači alkohol i vodu se promijeni? Da. Pa da, tako se miješa. Da. Destilirana ili baš ovo? Ne, obično. Jer je brišemo, naravno, nema Da, ništa da. ostati. Ja to će sad manje kuži kad se namočio samo, ali se Da. kuži. To će biti učinak poliranja taj da je uvijek izgleda da je smočeno. Štekni. Ne hititi vam kad zavrti. Možda ga zatrlja malo. Ako još oprošće sam ti ili ovo. Da je bilo po zubima. Pa ostane kako je. Ima ih centar da... Da se ne otpada pola. Čekaj, s alkoholom ideš sad prije, ne ideš s alkoholom poslije kad obrišeš sad pastu dole? Prije keramike da, A zakaj si sad alkohol striktno? pa da maknemo ono sve, da baš bude čista ploha prije nego. Aha. Znaš kraj? Aha, gore se još malo vidi ta crta i to. Aha. Gle, ovdje je savršen. Ali tu na jednom Ovdje je dijelu sam savršen. ja vidim. Ovdje je predebelo. Tu ti se Da, vidi, da, da. da. Tu točno gdje si s prstom išao iz ovog kuta se vidi. Ovdje je slabo izbrušeno. Da. To i dalje se još jače vidi. Tu se vidi baš jako. Naravno. Ovdje je dobar posao. Donekle. Ovdje će trebati još pobrusiti. To je baš se vidi. Nakon sve na fast forward.